Agus nuair a rachadh sibh dhan sgoil, an robh sibh a' faighinn biadh às an sgoil? Ciamar a bha siud ag obrachadh? Bhiodh fhèin agad. Dè seòrsa dhen a' bhiadh a bhiodh ann? A' chuid bu mhotha dhen ùine 's e bonnach is dreagail. Is botal bainne. Sin a' chuid bu mhotha a bhiodh ann. 'S e. Agus bonnach a bhiodh ann. Dè seòrsa dhen a' bhonnach a bhiodh ann an sin? Bonnach geal, bonnach flùraideach. Dìreach. 'S e bha tiugh. Bha i math gu dearbh. Dreagail gu leòr air an àm a bha thu ga ithe. 'S e am paca pàipeir. Bhiodh am paca pàipeir na lòn, dreagail a' dol through. Yeah. Gu rèidh gu dearbh. Dìreach. Yeah. Botal bainne. Yeah. Bainne a fhuair sibh aig an taigh. Is ìm air a' bhonnach? A bhith a' dìochuimhneachadh an dreagail. Aig an leas a dh'ìm rèidh dìreach. Bhiodh an dreagail ro bhonnach, bhiodh e dìreach. Bhiodh e gu math sticky. Bha i math gu dearbh. Ò, bha. Blasta fhèin math. Agus gu dè an t-astar a bh' ann a dh'fhalbhadh sibh? Mìle gu leth mar sin. Ah, sure. Agus cia mheud a bha san sgoil? Ò, bha, cuid mhòr, bha mise a' smaoineachadh, nuair a bha mise ann an-diugh, bha iad a' falbh, dh'fheumadh iad falbh, so, dh'fheumadh iad obair. Bha 12 no 13, cuid mhòr. Nuair a bha mise ann, ach roimhe sin, bhiodh sin a-rithist ann. Bhiodh. Agus gheibheadh obair an àite sam bith. Ann an dòigh, bha iad a' mobhadh a-mach, so. Agus dè an aois a bha na clann? Uill, bha iad an àm a-steach a 5 bliadhna a dh'aois gus am fàgadh tu sgoil. Bha iad a-steach a 5 bliadhna, 's e tu, uill, maighstir gum biodh tu 9 no 10, gheibheadh tu obair an àite èiginn. Dh'fhalbhadh tu. Tha mise gu 10. Ciamar a bha an latha tòiseachadh? An e aon seòmar a bha san sgoil? Dè? Cia mheud seòmar a bha san sgoil? An e aon, aon rùm. Aon, dìreach aon rùm. Yeah, aon rùm. Yeah. Tha dùil agam. 'S ciamar a bha an latha tòiseachadh? Ò. Bha sibh a' gabhail ùrnaigh, no? Ò, bhiodh. Ò, nis, so, ceathramh no dhà de hymn a ghabhas. Ò, start. Nì mi sin a dhèanamh nas motha. Chan eil. Tha e dìreach, eh? Yeah, yeah. So, ò, bha sin a' chiad rud a bh' ann. Yeah, yeah. So, rud mu dheireadh aig an taigh. Ò, mòr gu leòr san taigh, ùine an lùbadh. Feasgar a' dol a chadal. Is e dhèanadh e droch bheatha sa leabaidh. Dhèanadh tu a' ghluine, 's e na bhiodh dè gheibheadh tu. Yeah.